А зы мэкъамэм тыкъеонэ ит нэбгитӏу, зы нэбгэр Middle East тӏота, архэр къызэреорэм фэдэу къеот, а зым Кавказым къызэрешеухэрэм фэдэу къеот, нэмыкӏ рэшӏыкӏэу. А зэр арэу дахэу гъэтӏылъыгъэу къекӏы. Нащ Зэкерие орэдышъоу къыхихыгъэм гущыӏэхэри арегъэгъусэх. Сэ макъэ тэрэз сиӏэп, орэдыӏохэм ясэтых ахэр, еӏо. Ау щытми, адыгэм идунай Зэкерие иорэд къэӏуакӏэ щытыушэтыгъ. Хэкум ыкӏи ӏэкӏыбым ащыпсэурэ адыгэхэм лъэпкъ культурэу аухъумагъэмкӏэ непэ зэхъожьых. Зэӏукӏэн, зэхэхьан амал зыгъотыгъэ лъэпкъым игушъхьэлэжьыгъэ нахь ыгъэбаин елъэкӏы. Тэ тихэку рахыгъэ мэкъамэхэр хэхэс адыгэхэм якӏасэ зэрэхъугъэм фэдэу, тэри ежьхэм аусыгъэ орэдхэр, къашӏырэ къашъохэр хэкужъым къэтхьыжьыгъэх ыкӏи непэ ахэр лъэпкъ культурэм изы ӏахь хъугъэх. ӏэкӏыбым щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм адыгэ культурэм ифестивальхэр зэхащэныр хабзэ афэхъугъ. Ащ фэдэу гъэ къэс къуаджэу Рихьание адыгэ зэфэс ин щызэхащэ. Мы ӏофтхьабзэм изэхэщэнкӏэ къэралыгъори ӏэпыӏэгъу афэхъу. Рихьание зыхахьэрэ Миром Галиль районым ибюджет адыгэ культурэм ифестиваль изэхэщэн къыдыхалъытагъ. תושבי מרום הגליל. Адыгэхэм якультурэ дахэ, баи, щысэ зытырахырэ зекӏуакӏэхэр ахэлъых. Мыщ фэдэ фестивальхэм сигуапэу сахэлажьэ. Мырэущтэу лъэпкъыр зэрэзэхахьэрэм, культурэр зэригъэпытэрэм, хэхъоныгъэ зэрэфишӏырэм сэ сшъхьэкӏэ осэ ин фэсэшӏы. Министерствэ зэфэшъхьафхэм, район администрациехэм ялӏыкӏохэр, гъунэгъу къуаджэхэм ащыпсэухэрэр. Адыгэ культурэм ифестиваль цӏыфыбэ зэфещэ. Мэзэ заулэ иӏэу гъэхьазырынхэр рагъажьэх, мэкъэгъэӏухэр ашӏых. Ащкӏэ Рихьание итхьаматэу Гъыщ Самир, Адыгэ Хасэм хэтхэр зэкӏэ иӏэпыӏэгъух. Адыгэ культурэм щыщ адыгэ къашъор, орэдыр, хабзэр къэухъумэгъэныр ыкӏи нэмыкӏ лъэпкъхэм ягъэшӏэгъэныр фестивалым ипшъэрылъхэм ащыщ. Рихьаниехэм ар дэгъоу агъэцакӏэ. Концертым къекӏуалӏэхэрэм яӏэгу тео макъэ зэ зэпыурэп. Мыщ фэдэ фестивальхэр адыгэхэмкӏэ лъэпкъ мэфэкӏ мэхъу. Рихьание фестивалым Адыгэ Республикэми, Тыркуеми, Иорданиеми ялӏыкӏохэр мызэу-мытӏоу рагъэблэгъагъэх. Къэшъокӏо ыкӏи орэдыӏо купэу зэӏукӏэхэрэр яӏэпӏэсэныгъэкӏэ зэхъожьых, ащ пэпчъ адыгэ культурэр нахь мэпытэ, нахь мэбаи. Израиль тыщыӏэзэ, тызгъэгушхуагъэ къэбарэу зэхэтхыгъэхэм ащыщ адыгэ телевидением тилъэпкъэгъухэр зэреплъхэрэр, интернетым тикъэтынхэр къызэридгъэхьагъэхэр ахэмэ гуапэ ащыхъугъ. Сэ адыгэ къэбарымэ бэшӏагъи сапылъ, садэӏу, зэзгъэшӏэнэу сыфай. Ащтэу синэӏуасэ горэм интернетымкӏэ адыгэ горэм къысиӏуагъ, мыщтэу ӏорахыгъ яӏуагъти, сайтыр къысфигъахьи, сызехьэм бо дэгъуи слъэгъуагъэр къэбархэу Мыекъуапэрэ хэкужъым щыхъухэрэр дэхащэу къеӏуатэ. Я тицӏыфхэу исхэмэ язэхэткӏэрэ къахъулӏахэрэр къеӏуатэ мафэ къэс. Арти тытхъэжьэу тигуапэу тедэӏу. Хэкужъым щыхъурэ-щышӏэрэр зэрэзэхахырэр, зэралъэгъурэр, зыпэплъагъэхэ ӏофэу зэрэщытыр отэу къыхегъэщы. Ащ нэмыкӏэу бзэм изэгъэшӏэнкӏи ишӏуагъэ къэкӏонэу елъытэ. Мыщ бзэр пытэу нахь куоу мэущэӏэх. Тэ сыд пӏуагъэми, ӏэкӏыбым тыкъызэрекӏыжьэ бэу тэшӏыхьагъ илъэс. Арти, зыгорэхэр къытӏэпызыми, мыщ къыхегъэхъожьых. Уедэӏумэ, культурэм фэшъхьафэу, историем фэшъхьафэу тлъэгъурэм ахэми къэхъу бзэр. Бзэр сэ сэ бзэ есэгъаджэ, инглиз бзэ есэгъаджи, и мэхьанэшхо зэрэиӏэр сэшӏи. Тэшъутэу яӏомэ къэсы нахьэу зэрэ нахьрэ пытэ тэ сэшӏэ. Сэ сишъхьэгэ хэзгъахъомэ, тэ тыриущаӏи, тэ ти ти къы тэ тенаӏо тэ ти тэ тэдэжьы ӏусхэми яӏоу риущаӏэхэу хъумэ нахь пытэу рэхъу. Хэкурыс ыкӏи хэхэс адыгэхэр зэӏукӏэ зэрэхъугъэр. Мыщ фэдэу адыгэ телевидением икъэтынхэр алъэгъун амал зэряӏэр, нэмыкӏ интернет зэпхыныгъэхэр щыӏэ зэрэхъугъэхэр. Аужырэ уахътэм къыдэкӏуагъэ амалхэм яшӏогъэ ин къэкӏуагъ. Ар хэтымыгъэунэфыкӏын тлъэкӏыщтэп. Адыгэхэр зэпэчыжьэу зыпсэухэрэр лӏэшӏэгъурэ ныкъорэм нахьыбэ хъужьыгъэ. Нэмыкӏ лъэпкъхэр къябэкӏми, ахэмэ ахэткӏуахьыгъэхэп. Зауи, гъабли, узи апэшӏуекӏохэзэ зыкъызэтырагъэнагъ. Израиль ит адыгэ къоджитӏур ащкӏэ щысэшӏух. Иорданием и Адыгэ Хасэ итхьаматэ сыдэущтэу къыхахра? Черкес культурэм и Академиеу Амман къыщызэӏуахыгъэм сыд щызэрагъэшӏэщтыр? Пачъыхьэм иунэ къэзгъэгъунэрэ черкесхэм япшъэрылъхэр сыд фэдэха? Адыгэм идунай икъыкӏэлъыкӏорэ къыдэкӏыгъо Иорданием фэгъэхьыгъэщт. Тикъэтын блэшъумыгъэкӏ.